Diyos maray na aldaw po sa tuya gabos. Tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag para kay Mark Manuel M. Montero. 30 anyos, soltero kang Padre Garcia Street, San Felipe, Naga City. Aki ni Dipuntong Manuel M. Montero, sagod ni Sheila E. Mendrique. Buot mag-agom kay Judy Ann P. Balaguer, 24 anyos, daraga kang Ramayda Village, Concepcion Grande, Naga City. Aki ninda Alfredo A. Balaguer, sagod ni Medenilia G. Paligar. Enot na tawag para kay Arwin B. Gomez, 27 anyos, soltero kang Liboto, Naga City. Aki ninda Angel T. Gomez, sagod ni Lorna R. Befinosa. Buot mag-agom kay Mea Chin O. Bihino, 22 anyos, daraga kang Mambulo Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Aki ninda Bernardo Bihino, sagod ni Marilu Ofenda. Ikaduwang tawag para kay Mark Brian de la Cruz Hona, 31 anyos, soltero kang Villa Karangahan Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ni Dipuntong Carmelito M. Hona, sagod ni Cathy P. de la Cruz. Buot mag-agom kay Alisa Clarianes Olieres, 29 anyos, daraga kang Zone 3, San Isidro, Bula, Camarines Sur. Aki ninda Alberto Olieres, sagod ni Luning Javier Clarianes. Ikaduwang tawag para kay Noel D. Panahon, 42 anyos, soltero kang Zone 7, Deca Home Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ni Juanito Panahon, sagod ni Perlita M. de la Cruz. Buot mag-agom kay Luz Viminda D. Doronela, 45 anyos, daraga kang Zona 7, Deca Home Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ninda Dipuntong Miguel Doronela, sagod ni Melina Docog. Ikaduwang tawag para kay John Wayne A. Baldemor, 27 anyos, soltero kang Granville 1, Deca Homes, San Felipe, Naga City. Aki ni Dipuntong Paul John A. Baldemor, sagod ni Wen V.P. Aldama. Buot mag-agom kay Rebecca Jeanette B. Colasito, 26 anyos, daraga kang Granville 1, Deca Homes, San Felipe, Naga City. Aki ninda Ricardo P. Colasito, sagod ni Dipuntong Dulce Pilapil Borromeo. Ikaduwang tawag para kay Mark Anthony A. Salcedo, 24 anyos, soltero kang Santo Niño Street, Abella, Naga City. Aki ninda Andres Salcedo, sagod ni Melanie Arango. Buot mag-agom kay Lalin Calagos Vega, 24 anyos, daraga kang Zone 2, Matahimik Street, Liboto, Naga City. Aki ninda Pedro Vega, sagod ni Marilyn Calagos. Ikatulong tawag para kay Gail G. Rosales, 30 anyos, soltero kang Lumeda, San Felipe, Naga City. Aki ninda Fiel Rosales, sagod ni Gladys P. Gomez. Buot mag-agom kay Darlene Joy L. Bungcolmo, 31 anyos, daraga kang Emerald Street, Lumeda, San Felipe, Naga City. Aki ninda Virgilio Bungcolmo, sagod ni Lita Lainesa. Ikatulong tawag para kay Dennis R. Cleofe Jr., 30 anyos, soltero kang Zone 5, San Felipe, Naga City. Aki ni Dennis Cleofe Sr., sagod ni Dipuntong Mirna Reynoso. Buot mag-agom kay Senilyn H. Maroliano, 30 anyos, daraga kang Zone 5, San Felipe, Naga City. Aki ninda Cesar Maroliano Sr., sagod ni Marichu Halyare. Ikatulong tawag para kay Anthony A. Pado, 26 anyos, soltero kang Zone 6, San Rafael, Cararayan, Naga City. Aki ninda Renato Pado, sagod ni Rosemary Asanza.
buot mag-agom kay Sara M. Matos, 24 anyos, daraga kang Zone 6, Bagunsirang, San Felipe, Naga City. Aki ninda Elizer Matos sa Guni Salvacion, Mallorca. Ikatulong tawag para po kay Romnick C. Zape, 24 anyos, soltero kang Zone 3, San Felipe, Naga City. Aki ninda Romeo Zape sa Guni Elsa Corpus. Buot mag-agom kay Antoinette D. Caraquiao, 26 anyos, daraga kang Zona 5, Clupa, Calawag, Naga City. Aki ninda Antonio Caraquiao sa Guni Agnes de los Santos. Ikatulong tawag para kay Francis M. Dumon, 30 anyos, soltero, civilly married, nag-eerok sa Parkview Village, San Felipe, Naga City. Aki ninda Elmer C. Dumon sa Guni Mari Lucy Moral. Buot mag-agom kay Maria Christine Monica O. Isip, 27 anyos, civilly married, kang nag-eerok sa Parkview Village, San Felipe, Naga City. Aki ni Christopher V. Isip sa Guni Monet C. Oliva. Enot na tawag para kay David West, 58 anyos, soltero, from England. Aki ninda Henry Joseph West and Elizabeth Mary West. Buot mag-agom kay Maria Gloria L. Claveria, 49 anyos, daraga kang San Felipe, Naga City. Aki ninda Rogaciano A. Claveria de Fort sa Gudni Florita F. Llanes. Kung si isay man po ang nakakaaram na makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulok sa satungkura paroko o magdyan po sa opisina kan parokya. Salamat po. Maluhod po kita sa pagpamibi kang Oratio Imperata. Sa ngaran kang Ama, kang Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi tumang sa paglakop kan COVID-19. Amang maheherakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaomay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihinguwa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghinguwa na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahelangan. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadaan ang kapahingaloan na diing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakalog sa lambang saro. Maghawas sa mo ngunya na panahonin kasakitan asin magdarasa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli ki Jesukristong kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, kahiraki kami.
San Jose, mabinio na esposo ni Maria, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo. Sa ngaran ka na maasin kan aki, kan Diyos Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Siring man, Diyos maray na aga po, libat giraray sa satuya gabos. Ngunyan po, enot na Domingo nin Adviento. Sa pagdatong ni Jesucristo, lugod maabtan kita na nagpupuka nin may pagpamibi, mantangan sa tong mga puso, maugmang nag-uumaw sa iya. An aldaw na ini, iyo po ang enot na Domingo nin Adviento. Pinupunan man ang bagong taon liturhiko sa kalendaryo kan simbahan. Sa panahon nin Adviento, magpamibi kita asin maginguwan na magbagong buhay bilang pag-andam sa ikaduwang pagdatong ni Kristo, asin man para sa maninigong selebrasyon kan Pasko nin pagkamundag. Ang satuya pong makakaiba sa misang ini, iyo po si Reverendo Padre Dan Tuason. Matindog po ang gabos. Sa ngaran kan Ama, asin ng Aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristong kagurananta pagkamot kan Diyos, asin ang pag-isimaro kan Espiritu Santo, mapasin gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang sa tong akoon, as tumagsalan, tang magkani ko ita magdulot ka mga balang misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala kung makuri, sa isip, sa dataramon, sa giba, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuling sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, dahil na Birhen, sa gabos na Angeles Sin Santos, asin sa indo mga tugang, nakipamibi sa kaguranantan Diyos. Maharap managod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pagkapatwada sa magsalan, darang kita sa buhay na di nga sagkoran. Amen. Kagurangnan
mahera ka, kagurangnan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangnan, mahera ka, kagurangnan, mahera ka. Idok ang payo sa pagpamibi. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan sa imong mga parasunod, inipagmawot, tanganing mantang nagsasabat sa imong Kristong madatong, sa paagi ka mga matanos na gibo, kaming mga kaibanan sa tuo niya, magimamaningong mag-ako kang langit no nakadayaan. Huli kay Kristo ang kaguranan niya sa imong aki, na kaibamong nabubay sa naghade, sa pagkasaro kang Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahon ng mga panahon. Amen. Matukaw po sa liturhiya kan tataramon. Ang mga enot na babasahon sa panahonin Adbyento, hali po sa libro ni Propeta Isaías. Si Propeta Isaías nagpahayag kan pagdatong kan panahonin katoninongan. An panahon na ini maabot sa paagi kan Mesiyas. Iyo inian maawuton niya tong makamtan, mantang naghihimati kita kan tataramon ni Diyos, na makamtan niya to an katoninongan ni Kristo sa paagin kan paglakaw sa saiyang liwanag. Hinanyugan po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Iyo ini ang nahiling ni Isaías, aki ni Amos, mapadapit sa Huda asin sa Jerusalem. Sa mga maabot na aldaw, an bulod kan templo nin kagurangnan, maitaas asin mahalangkaw pa sa bulod asin bukid. Ang gabos na banwaan madulog sa iya, day mabilang na mga tao, mapasiring sa iya, asin masabi. Madya, matukad kita sa bulod nin kagurangnan, sa templo kan Diyos ni Jacob. Itutukdo niya sa to ang sa iyang mga dalan, tanganing makalakaw kita sa iyang aagihan. Huli taan tugon magikan sa Sion, asin ang tataramon nin kagurangnan magikan sa Jerusalem. Magahade siya sa mga banwaan, huhukuman niya ang katawohan. Ang sa iyang mga minasbad, gigibuhon ng mga arado. Ang sa iyang mga garod, gigibuhon ng mga asyab. Daing banwaan na mabingat nin minasbad sa kapwa banwaan. Daing na magaandam para sa labanan. Madya o harong ni Jacob, maglakaw kita sa liwanag din kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Naugma ako kan ako sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Aawiton po niya to. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan,
Maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ngunyan ang samong mga bitis uyan na sa mga pintuan mo, O Jerusalem. Jerusalem, pinatugdok na banwa, masarig, makusog, buronyog. Duman, minaturukad ang mga tribo nin kagurangnan. Katoninongan nin Israel, ipamibi nindo, katoninongan sa imong mga harong, katoninongan sa laog nin sa imong mga paril, sa imong mga palasyo, katiwasayan. Huli sa pagkamuot sa mga tugang ko, asin mga katuod, sinasabi ko, an katoninongan mapa sa imo. Huli sa pagkamuot sa harong nin kagurangnan, ipapamibi ko an sa imong karahayan. Magbantay, haleo na sa satuyang sadiri, ang mga karaatan asin mabuhay susog ki Kristo. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Aramindo na an oras uya na, kaya mata na kamo. An kaligtasan urog na harani kisa kaidto sa kapinunan nin satong pagtubod. Lihis na ang banggi, uya na an aldaw. Kaya isikwal an mga gibo sa diklom, asing gamiton an kalasag nin liwanag. Maglakaw, siring sa maninigo, arog bagakan aldaw. Bakong sa karakanan, asin irinuman. Bakong kapasloan, asin karigsukan. Bakong sa pag-iriwal, asin pag-inuri-urihan, kundi arugunindo si Jesukristong kagurangnan, lingawan ang pagtaong gusto sa nga minawawot kan laman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindo po ang gabos para sa pagrukyaw kan ang Ebanghelyo.
An kaguranan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kani Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, pagdatong kan aki nin tawo, mangyari siring kang panahon ni Noe, bago magbaha ang mga tawo, nagkakan, nag-inom, nagpakasal sa gudsal daw, na si Noe duminaog sa sakayan. Uminabot ang baha, asin inanod sindagabos. Araw kayan ang mangyari sa pagdatong kan aki nin tawo. Duwang lalaki nasa uma ang saro dadarahon, asin ang saro iwawalat. Duwang babae sa gilingan ang saro dadarahon, asin ang saro iwawalat. Kaya magbantay. Huli ta din aram kung sa anong oras madatong ang sindong kaguranan. Aram nindo na kung ang kagsadiri kan harong makaisi, kung sa anong oras madatong ang paraabon, magbabantay as hindi matugot, nasa katon an harong. Kaya danin magandam, ulit sa oras na di linalauman, madatong ang aki ng tawo. Maray na bereta, kastong kaguranan. Pag-omaw sa imo Kristo, matuka po. Nagpupuon po kita kan bagong taon sa enot na Domingo kan panahon ni Adbyento. Ang Adbyento aram ta na pag-abot, pagdatong ni sa tong kaguranan Hesus Kristo. May duwang parte ang panahon ni Adbyento, apat na Domingo. Ang enot na parte, pinapunan ta sa aldaw na ini, sagod sa December 16. Ang pigpapurupurup sa tuya, ang second coming of Jesus Christ. Ang pagdatong ni sa tong kaguranan sa katapusan kang kinakban. Ang kaduang parte, mapu naman sa December 17, sagod sa December 24. Diyan naman, pinapurupurup kita kan enot na Christmas. O kung sa enot, sa kaduang pagdatong, enot na parte ng Adbyento, Jesus will come in glory. O sa kaduang parte, Jesus has come in history. No? Ikaw pang ikatulong. Ang katulong parte naman, may katulong parte pa ang panahon ng Adbyento, o yun na tong Christmas Day, December 25. Ang Adbyento, paganda ata, kang pagdatong ni sa tong kaguranan. O kaya palan, aktualmente, igwang tulong pag-abot, pagdatong ni sa tong kaguranan. Ano? O ang Christmas Day, enod na pagdatong, ikadua, ang the second coming of Jesus Christ, parousia. Kung saan, kukumang kita gabos, kang mana Diyos, kung saan kita ididestino paghali sa kinakbahan. Asin sa pag-ultan ng kanduang iyan, first coming, second coming, ang pagdatong ni Kristo sa aral daw na pagkabuhay ta. Sabi ni Kristo, bago siya nagsakat sa langit, nyaw na ko sa gabos na aldaw, kaya siya ng pagkabuhay. Presente si Kristo sa tao niya to. Arog na niyan, presente si Kristo. O sa punma kay matataramon niya, presente si Kristo sa banal na komunyon, kakanon ka sa tuyang kalag. Nyaon si Kristo sa tuyang kapwa, sirinayaon si Kristo sa tuyang puso, kita inapod, templo, kan Espiritu Santo. Ang mga babasahon, akong ang tema kang Adbyento, maghanda, paghanda ang tema kang Adbyento. No? Paano kita maghanda? Kang pereser, o pagdatong ikadua kan sa kaguranan, pereser, ang pagdatong sa kaguranan, ang sa tuyang kagadanan. O kung mag-abot sa kagadanan,
tulos-tulos, ang satong kalag, masuway sa tuyang hawak, matubang sa Diyos, yan inapod, particular judgment. O kumang kita, kang mana Diyos, sa tuyang buhay ligi sa kinaban. Diyan magdidepende sa paghukom sa tuya, kang mala Diyos sa kagadanan ta, tulos-tulos, kung saan kita didistino, o si mga marhay, babalusan, may reward, si mga maraot, may ding sakod na padusa. No? O kaya, ang tema niya to sa Advento, be prepared, maghanda. No? Ang mga babasahon sa enot na Domingo nin Advento, igo pong mga suggestion sa tuya, paano kita maghanda? No? O sa enot na babasahon, si Propeta Isaías nag-aalog sa tuya ang siyang mga minasbad, gigibo ng mga arado, ang siyang mga garod, gigibo ng mga asyag. Sabihon, magtalikod kita sa buhay na maribok o a life of violence. Sobra ng maray ang karibukan sa kinaban, habing maray ang gera. O dahil na dagdagan yan, mabuhay kita na magtalikod sa violensya sa karibukan. Mabuhay kita na nyaon lugod sa igwang productive, peaceful life. Matuninong lugod ang tuwing buhay para patuninong bako sa nakitang peaceful persons, peacemaker padagos kita. Productive ang sa tuyang buhay. Dito pigisayang ang itong panahon, ang itong espersos, ang mga resources, mga blessing pigto sa tuya kan Diyos. Sa kadang babasahon, sabi naman, human, sabi ni San Pablo o sa mga taga-Roma, maganda kita kang pagdato nitong kaguranan. Kung kaya, sabi niya, matana ka mo, matana ka mo ang kaligtasan, orog na ranina. O kamuman, sabi pa nga ni San Pablo, matana ka mo, dahil na ka mo magpara, bako na sa nang sakrakanan, irinuman, bakong sa kapasluan, asin karigsukan, bakong sa pag-iriwan, asin pagparadihan, ang sa indulugod buhay. O sabihon, magtalikod sa kasalan. Asin si Kristo sa Ebanghelyo, yuman, ang challenge sa tuya, pangalukan sa tuya, maabot na itong kaguranan, pwede siya sa kagadanan ta. Maabot ang kaguranan, pwede siya sa katapusan kang kinaban, o kaya magbantay. Sa madatong ang aki nintawo sa oras na dae ninalaoman. O kaya, yan matugang ang pangalukan pa lang sa tuya, ngunyan na enot na Domingo, kam panahon nin Advento. Ano daw kaya nakahanda kita sa pereser, personal ta, individual na kagadanan ta? Ano daw kaya nakahanda kita kang katapos kang kakinaban? O siriman o pagpapagiramdam kita ni Kristo, mayo nga nakakaaram sa endo kung naarin ang katapusan kang kinaban. O kaya bako yan, ang bako tang obligasyon magparahanap o magpara-discovery nuwari ang katapusan kang kinaban, aram ta na yan. Lagat ano daw, tasagod mo yan, minsan mga Katoliko, magpapara turubod sa mga salang katugduan, o may mga apisan mga Kristiyano, manabakong Katoliko, nagpapara turugdo, maabot ng katapusan kang kinaban, di kita magtubod sa inda. Ako yan, ang obligasyon niya to, pagparadiskubriyo niya, pagparaadalan ta, pagparadiskubriyo ta, katapusan kang kinaban, ang sa tong obligasyon maghanda, magbantay, ta sa oras na din piglalaom, madatong ang kaguranan. Paano ang paghanda? O igwang acronym HOPE. Be humble.
dahil magpalangkaw kan sa diri, no? O, nagpapalangkaw, ibababa, sabi ni Kristo. Ang nagpapakumaba, ilalangkaw. Sarong paglikay, kan iriwal. Ang paglikay o pagtalikod sa buhay na violent life, maribok na pagkabuhay, magpakumbaba, no? Be open to the graces of God. Aram ta na kadakol kitang kakulangan, kadakol kitang pangipuman sa mga Diyos. Buksan niya ito parati ang sa tuyang isip, puso, kalag sa mga grasya kan Diyos. Dahil kita maging self-sufficient, dahil kita maghuna. Minsan kita pwede ser ma-intelente, pwede ser mayaman, pwede ser poderoso. Dahil yan, makakapagmasatuya. Solamente, makakapagmasatuya ang mga Diyos. Buksan niya ito, ang isip ta, puso ta, kalag ta, sa mahal na Diyos, aral daw. O be persevering. O sabi ni Kristo, by patient endurance, you will save your life. O ako unta, ang mga nangyaring kagabatan sa buhay ta, parte yan kang buhay ta, parte yan kang buhay kang tao. May mga penitensya, may mga sakripisyo, may mga pagtios, may mga kailangan, mga kakundian. Ako niya to yan sa kagayan kang sambuot, dahil magparareklamo. So, pwede makaya na maresolveran ta yan, resolveran ta, alagad. May mga kakundian sa buhay ta, na di ta makakaya. Yan. Ako niya to yan. Idulot niya to man yan. Sa pakisimaro kay Kristo, kan siya niya ang paridis kinaban. Nag-agi man ngani siya ng pagtios, minsan ng kagadanan. Dangan, ikatulo, endurance. Ang kaya niya to, ang gabos kunya sa to si Kristo. Yan. Magdani kita sa pagtubot kay Kristo. Magdani kita sa pagsunod ka matataramo ni Kristo. Makatugduan niya. Tagabos yan tama. Gabos yan totoo. Ang Diyos, di kita lulukuhon. Ang Diyos, niyaon, puros karahayan. Puros pagkamo sa tao. Mabuhay kita, sabi ni Kristo, be perfect as your heavenly Father is perfect. Mga kita mga Diyos noon. Makusa na kita mga tao na nabuhay sa kinakban, kundi kita mga aki kan Diyos. Magdani kita sa pagtubod sa mga Diyos, niyaon dyan ang regalo sa tuya, pag-abot niyong panahon. Mag-andam, ta sa oras na diyang piglalaom, madatong ang kaguranan. Matindog po ang gabos. Tutubod ako sa Diyos, amang makakamhan. Kaglalangkan langit asin daga, asin ki Heso Kristo, aking bugtong niya. Kagurahanan ta, ipinangidang huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too,
kan Diyos amang makakamhan, haleluman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mantang naglalaog kita sa paninabyento, mamibi kita sa Ama, sa bilog niya tong puso, tang mapakinabangan niya to ang pagkakataon para sa bagong kapinunan nin biyaya. Ang simbag niya to, kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan simbahan, padagos na magbidbid kan sa indang nalalain na misyon in pagharubay ki Kristo, ang ilaw kang kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ining banal na panahon, magpatalubo kan sa tuyang pagkamidbid ki Kristo sa mga kapwa niya tong dukha as sinagtitios sa satuyang kapalibutan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang pagmaawot kan sa tuyang puso para sa danay na kaugmahan. Magkatotoo sa pagsunod niya to sa dalan kan paraligtas, puon sa bilen, sagkod sa Kalbaryo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga nagihelang sa satuyang komunidad, mag-ako nin kusog asin paglaom sa panahon nin Adbyento, sa bagsik ka nakakaomay na presensya kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin ang mga gadanyatong katuod, mag-ugma kaibasagod paman si Kristong kagurangnan, asin para ligtas, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kaguranan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, makakamhan, himatea ang sa may mga pag-arang. Buksan mo ang sa may mga mata sa imong presensya asin kapalibutan. Ang panonin Adbyento, magpadayupot sa imo, asin sa lambang saro. Mantang nagalat kami sa magmang paglaom kang pagdatong kan aki mong sa si Kristo sa mong kaguranan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po ang gabos. Magpamibi kamatugang, tangani ang sako, sinungatang, magkanigo ako ng Diyos sa mamakakaman. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan namimibi kami, pakiakoa ang mga atang na dinudulot mi, gikan sa mga karayan mo. Hulita tinutugot mong maging mahusay, an sa mong debosyon ngunya na panahon. Papagkanigua na inimaging para sa mo premyo kan sa mong ding sagod na pagtubos, uli kay Kristo sa mong kaguranan. Amen. An kaguranan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, taas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa Diyos sa tuyang kaguranan. maninigo asin dapat. Totong maninigo asin dapat matanos si nakakaligtas na danay asin minsan saan. Magpasalamat kami sa mga kaguranan, bala na ama Diyos na makakamana din asakoran, uli kay Kristo na sa mga kaguranan. Sa enot na pagdatong kang kapangbabaan kang ina kong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na papatakaran, asin binuksan para sa mo ang dala ng kaligtasan na daing asagkoran. Dahil sa kadua niyang pagdatong, sa kamarwayan kan siyang kamahalan, ikapiling nagayo ang naman niyang gibo, makamtan mi ang panuga ng ngunyan sa pagbantay, pinangangasan mi ang halaton. Kay kaiba ka mga angeles sa nagkangeles, nag-awit kami kang himno kan sa imong kamarwayan, din tapos na nagsabi, Banal, banal, banalan, kagurahangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, ano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, panadan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kaguranan kanagad ang banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya atang namimibig kami. Pabanala kanambon kan sa Espiritu, tanganin para sa maging hawak at sinugo, kan sa mga kaguranan na si Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot, nagpasaluib sagod sa pasyon, nagkuha siya ni tinapay asin pagpasalamat, binak ini asin tinawas mga disipulos ng sabi, mag-ako kamo gabos sin makakan ka ini, tenes ko yang hawak na idudulot para sa indo. Siriman pagkapamanggi, pagkunya maning kalis indirari pagpasalamat sa imo, itinaos mo disipulos ng sabi, mag-ako kamo gabos, mag-inom ka ini, tening kalis kan sukuyan dugo, kan bakgo asinday ni natipan, napapabuloson para singasin para sa dakol, sa pagpatawad ka makasalan, ini pag-ibunindo sa pagramdom sako. Misteryo ni pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurahanan, ipinapamareta niya mo.
Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikamaddatong. Kaya kami nagurundom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabaliwat, nagdudulot sa imo kaguranan kan tinapay ni buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimera kami nag-aarang na kami napapakinabang kan hawak asin nago ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo. Ganon na makaguranan ang simang simbahan na nakalakop sa bilang kinakban. Tanganing malubos masas pagkamuot. Kaya ba kan sa mga papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kang gabos na klero, si Riman, ganoon naman sa imong pagkaherak ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kang pagkabaliwat asin ang gabos magadan. Dangan ako asinda sa liwanag at malalagon, kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganin kay ba ni Santa Maria, binina kan Diyos, kay ba ni San Jose sing esposo, kan mga na apostoles sing gabos santos, na kay tupa magaya sa imo, magkaning maging kiras kambay na ng sagkoran, mag-umaw asin magpamurawi si masiriman, uli sakit mong sa Yesu Kristo. Uli sa iya asin kaibanya asin sa iya, si mo Diyos mamakakamhan sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarwayan, sa gabos na kapanona ka mga panahon. Amen. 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 Sa tuwing mamang abiton, ang matataramon, itinugan sa to, nistong kaguranan. Amanya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa aru-aldaw, itao mo sa nguya-ngunyan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraon. Agaw kami sa gabos na maraot na mimibi kami kaguranan. Warasan sa daw niya mo ang katininungan, tanganing kami natabangan kan simang pagkaherap, maging danitaling ka sa kasalan, asi maligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami naghahalad, kan mamang paglamasin pagdatong kan simang paliligtas na si Yesu Kristo. Sa imo ang kahadean, asin
kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kaguranan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinato ko sa indo. Haray paghilngan sa mga kasalan kung ipagtubod ka sa imong simbahan, as mapagkanigua na sa mapatuninong as magkabaranyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay sa naghahade sa kapanona ka mga panahon. Amen. Ang katuninungan istong kaguranan, dahil mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatini kita ang tanda ng katuninungan sa nagabos. Peace be with you. Tolis peccata mundi, ai kami nin katuninongan. Maluhod po. Uya ang kodero kan Diyos, uya papara ka makasalang kang kinakban, waladan may inapod sa pamagikay ng kodero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, maoomayan.
Matindog na po ang gabos. Ido ko ang payo sa pagpamibi. Kaguranan na mimibi kami, mapakinabang milugod ang mga misteryong pinagselebrar. Nauli ka ini, kami mga naglalakaw sa tao kan mga bagay na kinabanon. Gibon mong mamuot ngunyan sa mga bagay na langit nun, asi magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli kay Kristo sa mong kaguranan. Amen. Malud po ang gabos sa pamibikan simbahan in Cáceres na nakikilakbay, nakikisumaro, nakikihiras, at sinakikimisyon. Uya kami sa tubang mo, Espiritu Santo, nagkakatiripon sa ngaran mo. Magdani kalugod sa may mga puso, ika na sulong magiya sa mo. Tugduan ang dalan na dapat ming agihan, asin kung paano niya yan masundan. Kami mga maluya, asin makasaalan, hari pagtugot na makagibo, na diuyon sa imong kabutan. Hari pagtugot na sa mong kakulangan sa pagkasabot, magdara sa mo sa salangdalan, o magtulod sa mo sa pagpili kan karatan. Mapasamit lugod ang pagkaburinyog sa dani mong pagantabay. Tanganin sarabay kami maglakbay pasirin sa buhay na ding asagkoran, asin di makasuhay sa dalan ng katotohan. Inigabo sinagamin sa imo na naghiro sa lambang saro asin puso, kasaro kan Ama asin kan Aki sa kapanonan ka mga panahon. Amen. Matukaw po sa liit na panahon. Collections for the week from November 15 to November 20, 2022. Cash receipts, daily collections, 19,231 pesos. Sunday collections, 33,535 pesos. Collection boxes, 7,694 pesos. Total collections for the week is 60,460 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Bicolanos of Virginia, Mrs. Barcinas, Faye Castillo, Ayan family, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. From Reverend Father Felipe Culvera III, our parish priest. Matindog po ang gabos para sa rito nin pagtapos. Ang kaguranan mapasito. Asin sa imong espiritu. Sa intention sa tuwid ni Beren Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, binisyonan kamo kan Diyos kakamhan, an Ama, asin an Aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, magdani kita sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Sa tumapakan sa itong mahal na ina, Viva el Divino Rostro! Viva! Sa tumapakan sa itong kaguranan. Okay, pasalamatan man yaton sa tuyong choir. Okay, Diyos maray na po sa gabos. Diyos maray na agaman po, Father.